Nanni, servus. Servus. Host du en Vierzeiler mit? Ja, natürlich hab ich den mit. Um was geht's do? Du, des is a Bauernregel, a Bauernregel. A Bauernregel? Ja, genau. Mol dann vierlesen. Lies mer en vie. Also. Wo noch früher der Gockel kräht, der Bauer die Wiesn mäht, nachher is Summer. Wann aber der Schneewind weht und der Gockel später kräht, nachher is er um. Wer? Ja, du, der Summer. Ja, genau, der Summer is um. Hat er der gfallen? Super. Bis zum nächsten Mal. Ja, pfiat di. Pfiat di, Nanni.